Buenas, insanos, ¿cómo andamos? Hoy, por cierto, se me olvida. A lo que me refiero a insanos, no me refiero a que no coman bien, ni nada de eso. Es un nombre de comunidad. No es nada, ninguna grosería se va a ofender. Y pues ya si los ofendo, perdón, mucho perdón. A ver, bueno, hoy vamos a jugar Will of What porque mucho pollo. El antiguo video de Will of What, el otro video de Will of What. Entonces, pues hoy vamos a cargar al 7 meses. Igual, mándenme por el chat, digo, por los comentarios, qué quieren que construya. Aquí en Will of What, o qué juego quieren que juegue. Ay, perdón. Ya, vamos volteando. Vamos a jugar. Otro perdón. A ver. Perdón. Y no manches. Ay, qué peligro. Aquí sí nos van a papiar. ¡Escudo! Son muchos. El escudo resiste a sus ataques. Ya veré. Ay, ¿por qué se tambalea este barco? Bueno, esto es una buena posición, podemos ver bien. No, aquí nos van desde acá. Esas minas te sacan a volar. Ay, qué suerte que no nos sacó a volar. Mucha suerte, chicos, mucha suerte, insanos, mucha suerte. Como somos insanos tenemos mucha suerte.
Ay, chicos, unos inconvenientes. Los caballos, hay que tener mucho cuidado aquí. Cofre de la suerte, ábrete. Deseanos suerte. Ya valió. Espérate. ¡No! Morí. Chale. Me morí. Mira, 64 otra vez. A ver. Coméntame cuál quieren que en los comentarios, en la cajita de comentarios, pónganme cuál quieren que hagan, porque tengo para, o sea, me estoy ahorrando para hacer un avión, digo, un tanque con estas, pero no sé ustedes. Igual comenten igual quieren que compre o este. Pero con eso podemos hacer la máquina para hacer ¿cómo se llama esto? La máquina para tener oro infinito, ¿no? Igual, pues no sé si ustedes me ponen en la caja de comentarios. Pues. Estoy buscando un fondo. Un fondo para ponerlo. Espérenme tantito. Bueno, sigamos. Vamos a ver un barquito nuevo, ¿no? Tengo una idea muy loca. Vamos a hacer. Es que tampoco sé qué sé, sinceramente, chicos. Sí, este va a ser nuestro barco. Igual veo si subo un video más al ratito de la luna ha despertado. Ay, por Dios. No hay ni falta de construcción en este juego. Sí, malo. Entonces dicen, no ha de costar tanto hacer el armadillo. Pero no saben que hay que sufrir para lograr terminar el armadillo.
No, pero ven. Ay, perdón, me estoy distrayendo mucho. Ya, por fin. Quedó. A ver. Ay. Ay, Dios. Por Dios, ¿qué tanto tengo que no me permite construir bien? Eso no parece. A ver, vamos a... No lo voy a terminar hoy. Justamente, no este video. Pero en el siguiente video pues lo terminamos. Tal vez hoy lo terminaremos. Pues la verdad es que no sé. Pero mira, es una lanchita pequeña. No como el antiguo... el antiguo otro barco hizo otro barco. Yo creo que es eso, ¿no? Hay otro juego que se parece mucho a Dead Race. Voy a ver si lo podemos jugar. Vamos a guardarlo. Me acabo de... Hay que reutilizar. Perdón. Vamos a ponerle el lancha. Vamos a navegar a ver si esto lo podemos encontrar. Creo que sí, ¿no? Sí, lo está. Es resistente. Así que lo pienso, podríamos hacer lo mismo con el lancha, pero hacerlo de puro esto de muy resistente. Es muy casual el barquecito. Vamos, gira. Ay, gira. No. Dispara. Pasamos. Dispara. Pasamos. A ver. Creo que no voy a poder terminar esto. Lastimosamente, chicos. No van a poder ver hasta donde llegue. Pero. Pues bueno. Si quieren otra parte, pues vamos a hacer otra parte. ¡Ay! Si quieren otra parte de este barquito, ya viendo si le podemos llevar a una parte, pues comenten en los comentarios. Adiós.